Geng, kalian tahu gak? Ternyata Cheetah memiliki keunggulan dalam mengejar mangsanya loh. Sebelum lanjut, alangkah baiknya kalau kalian like, komen, dan subscribe dulu. Keunggulan Cheetah terletak pada kecepatan dan ketangkasannya. Cheetah adalah hewan darat tercepat di dunia, dapat mencapai kecepatan hingga 100 km per jam dalam beberapa detik, sehingga memungkinkannya untuk mengejar dan menangkap mangsanya dengan efektif. Selain itu, tubuhnya yang ramping dan otot-otot yang kuat membantunya bergerak dengan lincah dan mengubah arah dengan cepat saat mengejar mangsa.